Nej muaj no nej hu txhob hu tuaj hos, nej hu tuaj. Nej hu tuaj kuv tsis tau video. Txhob nplawm koj, nplawm koj, kwv nplawm koj, nplawm ab, nplawm ab kom nws txhob los kom nej koj. Tos koj mas yeej dhia nrau tos. Txhob li txawm ua cas los lawv yam, lawv yam thaiv nej kwv thaiv kom txhob mus. Zaum no tus nrad thim. Khub ib tus nrau paub. Qhov rau mas ib txwm tus kub, txiv liaj tus kub ntse heev. Rau siab tag kub ntse, kub ntse kom kos heev. Lub tag tus ko yog kub ntse heev mas kos li. Tsis ua cas na. Nrau tsis saib zoo cas xwb, nws tsis paub txoj hmoo li. Nej hais tus twg yuav yeej nej ntsia. Txhob lawm kawg kiag, qhov tias mag hauv npias tsis mag na. Nej twg tus yeej mas yug su. Neb tus ko zog sib luag, tus twg tswj siab tu zog tus twg yeej ntawd lawm. Tus twg yam tias mas paub lawv yug. Koj twg coj lawv twg sawv si no nrau ntev lawm. Tsis tuaj ncaj yog. Tsis tuaj ncaj nws Hmoob, tus Hmoob ces tus Hmoob ces dhia xev nyob dab xev xev tuaj ncaj yog. Cov ib mas nej coob mas nej fais thaiv qhov raws. Koj tus pas loj tuaj pem no. Nqa hlua tuaj rub. Peb kam tsis yeej. Tau tau tsis ntshai, sawv daws sawv daws. Tsis yooj yim kiag, nrau pwm no nrau ntsais kub mas rhiab tshaj na. Nrau ncaj thiaj tau rhiab, nrau ntsais kub no mas tais qhov ntsais kub nkaus. Tso sib nrau thaum luaj no thiaj xav tso, loj loj mas tsis xav thiab. Nrau npaum no me nyuam twm nrau no tau. Yuav tav, yuav plos los yuav dhia los. Ceev faj tav no na. Ua xoob mas ib tug twg siab mos ib ntsis twg dhia xub khiav ntawd. Thaiv no koj, thaiv no koj, tus pem no nyiam laub, tus pem no zog loj dua, tus pem no nyiam laub. Koj txhob lug lug tub tam koj tub tuaj tsev os. Deb zog na, los saib no kwv tij na. Yuav cais mas cais ib pliag cais. Cub ib os, cub ib os. Tswv Yim, Tswv Yim nqa pas. Ib tug yog dhia ntag tab. Txhob rho kub mas, yog tsis nrau mas txhob rho kub, dhia dhia kiag xwb mas ua kom rhiab them os. Tus pem no siab me ntsis mos mas nws xav khiav tab nws tseem xam kev xwb. Kem ho kem puas tau os? Tsis tshua ntsais kub. Tus ko tus tus yog Soob tus, hlob Neej tus, hlob Neej tus thab tuaj. Yog lam cab yog tus tuaj ntxias peb cov saib mas hlob Neej. Tsuj nws ncaws. Txhob cia mos dhau ntsis liag ka, nej kwv tham. Tais mas tais hauv nrab kawg ntawd, meem teev tham sawv daws nqa pas mas. Saib nej, nej yuav ob tug tswv ces yuav, tsis tas tsis tas rau. Tua pwm no mas kuv tsis tau nrau, pwm no kuv tsis tau, nrau yam no thiaj chob, nrau yam no thiaj chob. Ntshe qhov Tus laus kuj npaum no tshaj li os. Tsis nrau ntev. Nrau ntev tiag thiab. Sab kuv ces kuv lam nyob pem no thaij. Yog kev kuam hais leej tus twg yeej tus twg swb na. Lwm xyoo thiab mas ob tug no nrau mas nyooj lawm ob tug na. Cov ntawd cov teev tas lawm. Yuav xuas kev, yuav xuas kev lawm. Ntshai, twm hais ib txwm tsis xav tso twm. Kub yeej haum haum ob tug no tab, twm mas yam heev, kom heev. Nws yuav dhia ntag, nws yuav dhia ntag tab koj tus mas nws tsis pom qab ua cas rau txoj kev. Dhia, tab, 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 tab.